Vado? Sero 'onu a totu, anch'io sono stato invitato molto cortesemente dalla signora Mulas a rendere omaggio alla ospite di questa serata e così come mio modesto contributo voglio leggerle una mia poesia che ha per titolo Sos sinnos nostros. In bidda mia b'at unu terighinu istrintu a iscalinas de granitu, iscuru a die e in s'istiu frittu a oscios a sa dimora nadia. Bolada si ch'est cue sa pitzinnia in bratzos a su tempus malandrinu. S'imbronu falaiat primidiu, sinnados dae sos tempos fin sos muros. Gioghende inie però fimus seguros chi cussu fit pro nois su mundu intreu. Apentos non nd'aiamus a boleu, de imbroncos fit medarju su riu. E canta piseddina in sa garrera, tichirrios de innotzentes banduleris. Iscurtzos, malestidos, paret deris, cuntentos de su nudda chi aiamus, in cussu terighinu falaiamus sighende s'umbra trizile de un'ispera. Sessanta e pius sas rodas dae tando chi custu mundu 'etzu at già cumpridu, su tempus de sos risos ch'est recuidu a un'isostre buju ismentigadu. Ma in sa terra, ma in sa garrera antiga so passadu, e zente, boghes, giogos mi domando. In sos giannilos de su 'ighinadu no cantat pius che a prima bidda mia, no dillin pius sonetes de allegria, e tristas sun sas domos e-i sa zente cunzados at su coro che in padente ca ranos d'erva mala an semenadu. Ma como giogat solu su piseddu in berrios meda e paga cumpanzia. Non naschen pius sos chertos de una 'ia, no brincan pius puzones in sas teulas. Sas sas caras como paren chi sian neulas bessidas dae su bisu pius nieddu. Tando su mundu meu fit totu in cue. Pariat mannu, allegru e pienu de allegria. Ma como chi est su mundu sa 'idda mia, sos sinnos nostros nesigan in totue. Anch'io, grazie. Grazie, grazie. Vorrei anch'io fare omaggio di qualche mia pubblicazione alla signora Fantasia, magari dopo quando andrò a raccoglierle. Va bene, grazie signora. Arrivederci. Bene.